Sa'u dirranni loosantino kalaqamu jiro agarooshshi loossanni woyyaawino gumi maareekkamasinni tayxe diri kalaqamu jiro agarooshshi looso baxxino illacha tunge massaga hasiissannota Sidaamu qoqqowi Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Maarshaallohu xawisi. Sooreessu Alatta Cuukkote woradi Miriddichu olliira dirunniha bushshu agarooshshi looso hanafisiisino. Tekaane Tesfaye. Cuukkote woradi Miriddichu ollii teessaano gutimaroho fulte bushshu agarooshshi loosonsa loosidhanni afantanno. Qoqqowu Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Maarshallohu dagate ledo ikke looso hanafisiisino. Konni albaanni loosidhino loosinni gumu daasinni albillitteno loosi'ransa kaajjishshe suffanno. Bushshinke jawa worqe ikkeyonkehu haraakki gede iso kofiratenna go'le kaeentinni tenne baatto kinchaame ikkitinota limaataawe assi'rate konni harunsinanni konni loonsanni hee'noommo. Alba tini gobba kinchoona xa kayi hayissichuno fuleyonke haqquno fuleyonke lowo xiqime daggeyonke. Kollinkenna tamaarsiisinke garinni loonseemmolla harunsineemmolla yine tenne amande hee'noommo. Wayi bushsha dirata hoolaanke Saadanke hayisso fulto assanke, haqqu fulo assanke, gobbanke caalshiishanke. Konni garinni xaano konni ko albillitte baalemuyu kulannanke loosate xiratenke tenneeti. Kayi loonsoommotenni lowo lawuxe abbinoommo leeltenketi leeltanke. Bashsho koye haqqa danfay, hayisso danfay. Xa kayi konne looso loonsummo kawa haqqu leelleyonke, hayisso fultonke gobbanke haanja ikkitino. Albillitteno heedhanke yanna baalinke konni garinni fulle loonseemmo yineemmoti hedonna iqqide noonke. Baalemuyu ledo adhine gashshootuno Ledo ikkannanke mitteen loosate xaano konni konni ka'a hedonna assaawe heedhaanke lowoonni. Tini ninke tenneeti. Wayi sae yannayihu ba''aakki gede tefaasese danchu garinni tayixe bashshonni aleenni danchu garinni xawinse loosi'nanni hee'noommo. Bashsho loonsoommote lola ha'raa baattora gide wixi'nannikkitera gide, waheoo lawinore, badalaoo lawinore wixi'ne xaqqa'minanni hayisso fultino kinchu aana konne la'noommo daafira aqime tayixe lenda lendanni baalemuno kulannanke danchu garinni loosi'nanni hee'noommo. Alatta Cuukkote Woradi Qaru Gashshaanchi Kalaa Abebaayyehu Beyyenehu coyi'rino garinni, dagate ledo sumuu yine hananfoonni hala'lado soorro abbinonna abbanni afamanno looso ikkasinni baxxino garinni gumullanni. Sumuu yine hasaambe magee manni beeqqawo, olluu olluunkunni beeqqaa manni mageeshshiho, beeqqaa manni magee massaarare fulawo, annu mageehu beeqqaa, amuwu mageehu beeqqaa, wedellu mageehu beeqqaa, hattono konne manna beeqqaano jawaachishawo geerru mageehu beeqqaa yitaata dagate ledo xaado assine hakkuyi garinni fula garaati assinoommohu. Tayixe diro ninke woradira sase kume honse xibbenna ontayina lame hektaareeti latinsayihu. Tini lattannohu lamu garinniiti ninke woradi garinni doogo alenna doogo woro yine bandeeti lantayihu. Doogo aliido bunuyiti latinseemmohu, doogo woro togoo labbannota babbaxxinota bushshunna wayi agarooshshe loosira irkisannore loonseemmohu. Loonsihunni kayise tewo geya nooti la'neemmoti soorro addintanni jawate, illeteno la''ate dandiinoyite. Sa'u dirranni loosantino kalaqamu jiro agarooshshi loossanni woyyaawino gumi maareekkamasinni tayxe diri qinaawino laayyote latishshi looso baxxino illacha tunge massaga hasiissannota huwachishinohu kayinni qoqqowu Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abirihaami Maarshalloho. Seekkine amande loonsewa soorro dagganni no. Mannu aganyi yaanni hee're buxa yinannihu gede garuyi amaxxinokkiwa kayinni Sidaami giddono ikke hee'reennanni bayichuyi bayicho soorrama baxxara dandaanno. Loosa loosara dandaannona loose biifise loosa hoogiro loosa calla diguddanno. Biifado garinni loosa hasiissanno. Ogeeyyeno garuyi kaa'la, massaga, irkisa hasiissanno. Dagano ogeeyye uyitaata macciishsha hasiissanno. Konni garinni loosirino manni heeshshosi soorramanno yaate. Heeshshonke soorrara dandaanno loosooti kuni. Manchu heeshshorano woyyeessaho, dubbu moyichirano ikko mini saadankerano woyyimma abbaaho yinummoro Hatto assine loosira hasiissaanke yaate. Illacha uyine loosira hasiissaanke. Loonsanni looso baalanka loonsi geya daafurri geya fulli geeshsha isilancho looso loosa hasiissanno. Daga xa jammartino loosi faayyaho. Uyitayi noo gari loososi baattosi qaesi soorrirate assitayi noo loosi lowo geya faayyaho. Sidaama baalunku olliira lewu xibbinna lemina settunku olliira fulino mannano techo wo'manka galatasi hasi'neemmo. Tayxeha laayyote latishshi looso bunu laalchimma lossate aana illacha assine loosa hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaante Addi Amaalaanchi xawisi. Alatta Wondi woradira tayxe laayyote latishshi loosira sase kume sette xibbenna tonaa lee hektaare baatto aana babbaxxitino bushshunna way agarooshshi loossa hananfoonnita xawinsoonni. Ledote odoora Akaalu Xilahun. Woradaho Gidiwotenna Doobbete olluubbara baatto loosidhe galtinori konni albaanni bunu giddo giddo loossinno laayyote loosinni bunu laalchimma lossate ledote bushshu hoshooshama gatisa dandiitinnota coyidhino. Lolahu hadhaata woriritte lolahu hadha gatte raike giddo hadhishshame xiqime lowo abbaao yitaata woreeti. Bunu horo aannoeti leeltaae. Tayixe sayikki dirooti ane gate loonsoyi. Launchi ane gate assinoyina hakkuyi diri tamokkiro laoommohunni konne buna wona barzaayete soorramote bunu ragiho yee. Barzaayete soorramasi roomata kayi bunu laalchimasi ledita, gumasi ledita, woxe hirita konne dargano haaroonsa hasiissanno. Etaate tayixe diro iqqide konni giddooti amadoommohu. Amadoommoha xa konnira lame horooti noosi. Xa konni bushshu agarooshshira lame horooti noositi. Mitte bunu laalchonna laalchimmate halashsha, layinkiti bushshu agarooshshira, sayikkiti lalu hayissote. Hayissono konne afi'neemmo xa. Bushshu shiilo galagalte hakko giddo ofoltanno woyte ninkera galagalte lowo geya xaqqantanke. Buninkeno daanno, buninkeno diba'anno yaate. Xaa kayi irkaane dadhangoommo daafira lolahu bushshanke haa're masse wayi eela eessa, haqalcho eessa, konne gargarooshshe lowo geeshsha kaa'litanke, leddanke, xaqqantanke. Xa haaro buna kaasate qixxaawe noommo giwirinnu ledo xaade bunu qixxaawo xa haaru umantaa bale baalate balete quxure yaw buna haaro chakkalammoraati. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Mangashi Fiitamohu, konni albaanni loonsoonni laayyote latishshinni daggino soorro kaima assine tayxeha laayyote looso babbaxxitino tantanonni settayina ontu kumi aliidi manna beeqqisiisatenni sase kume sette xibbenna tonaa lee hektaare baatto laayyote latisate looso hananfoonnita xawisino. Umihunni koye looso loosate xaadote loosaa manninna irkote loosaa manni ledo mitteenni settayina onte kume ale ikkino mannaati tenne basera beeqqaahu, konni loosira beeqqaahuna. Beeqqaa woyte kayinni lemina ontu barri kayise sajjuu barri gaati looso loonsayihu. Konni loonsayiti sase kume sette xibbenna tonaa lee hektaareeti loonsayitina tini hektaare loosiissaahu wona kayisummonte gede koye loonsayi woyte di ekerendera callate koye loonsayiti. Umihunni chiginye kayinsayi bale ummayi, layinkihunni akkala buna geedhino buna buqqisate loosono loonsayi. Mirte aa dandaanno buna mukkinayi no. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaantichu Addi Amaalaanchi Kalaa Tesemmi Diimihu bushshunna wayi agarooshshi looso bunu laalchimma lossanno garinni loosate hananfoonni looso kaajjishe sufa hasiissannota huwachishino. Baalu minu fuleeti loosayi noohuna Xa kune la'nayi hee'neemmoti bunu daraareyo biifeyo seeno qaxxalaawora laalcho aateeti qixxaawe noohuna yaa amadooshshe biifeyo daafiraati ikkayi noohu. Konne kayinni ledateeti xa techo mannu minu fulu fule kaeentinni tenne irkanete looso, bushsha agarate looso, qooxeessa agarate looso looso loosayi noohuna yaa konne looso loosi likke bunu laalchimmano lexxitawo, loosire galeyo mannira eonsano lexxitawo. Tenne huwate afeyo daafiraati mannu tenne loosa loosayi noohuna. Gede lowo horo no. Mannuno togo ikke fulansayi ani lowo taate hagiidhoommo. Togo ikke fula digammatoommo. Oosono, meentuno, annuwuno. ስለዚህ baalunku tenne pirogiraame aneteeti adhinohu. Usurreenna gaddandeenna difulino. Baxe faqqadeeti fulinohu. ደግሞ loosayi noohuno uminsaraati, maasinsa giddooti, irshinsa giddooti, gatinsa giddootina kuni kowiicho jammaramino. Xa kowiichi higgaa wote yaa baalunku annu annunku qae qaensara mine minensa Togoo weesete giddono ikko togo buna kaanso bunu kaashshiwano ikko wole kaashshiwano ikkiha ikkiro togo tenne ededditte baatto ikkitino qooxeessira togooricho loosa hasiissaata yaa sokka sayisate hasi'reemmo tenne aggaxxameena. Sa'u yannubbara loosantino laayyote loossanni leeltino soorro laalchonna laalchimma lexxitanno assitanni noota Wendo Gennetete Woradi Gashshooti egensiisi. Woradaho lame kumenna tonaa shoole maarote diri qinaawino laayyote latishshi looso faajjetenni hananfoonni. Sisay Kabbede. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Daawiti Ledamohu tayixe diriha laayyote looso hanafate albaanni ikkado qixxaawo assinoonnita xawisino. Konni albaanni loonsoonni loosinni lattino baatto aanano wedellu tantaname horonsi'raano ikkanno injo kalanqanni hee'noonnita kulino. Qaxxalte jiro kalaqqawota assase assate albaanni wedellahono giddora eessate lowota dirankoommo. Mikinaatuno wedelluno genzaawe afi'rihu gedenoonniti loosu giddora eannohu. Tenne akkawaawirano lame budune ikkitannoti adhite diishsho ce'e loosidhanniiti noohu. Wole qaballarano marattote diishsho loosidhe koye atikiltenna firaafireno kayisidhe horonsidhanno qooxeessubbano olluubbate deerrinni. Qaxxalle kayi kuni agaramiha ikkiro hiittoo garinni tadaraajja'e loosu giddora ea hasiissanno, mayi garinni ce'ne tenne akkawaawinni jiro burqisa dandiinanni yinanniha xinaatete aana xiinxallotenni buuxamino garinni bande wedellaho looso eessate qixxaawote aana hee'noommohu. Woradu Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini Sooreessi Kalaa Kaasu Biraanuhu, tayxe diro xaphoomunni woradu deerrinni shoole kume lame xibbenna honsawo hektaare baatto latisate mixo amandoonnita kule, konnirano lamalayina ontu kume aleenni ikkitanno daga beeqqaano ikkitannota xawisino. Shoole kume lame xibbenna honsaa hektaare ikkitannota lame kumenna honsaa hektaare ikkitannota baatto latisateeti mixo amandeentinni hananfoommohu. Tenne babbaxxewo irkisaanotenni na loosidhe galteewonna addeenna beeqqitanno daga lamewa bandeeti. Xaphooma lamalayina ontu kumi aleenni ikkitanno daga konni qinaabino waallasote latishshi loosira beeqqitanno yinannita hedote giddo worreeti la'neemmohu. Xa techo hee'noommo olluubbarano kuyi garinni hala'ladunni hananfe aantete sajjuu barrira addeena beeqqanno manna leyina onte kume manna badate looso loonseentinni loosu giddoraati hee'noommohu. Lame kumenna sase maarote diro hananfoonnihu laayyote loosinni woradaho jawa soorro leeltanni dagginota xawisino. Woradinke garinni jawa soorrooti dagginoti. Xa hee'noommo yannara albaanni bainori haqqu, miince, babbaxxitinoti bu'a hala'ladu garinni fultannaati la''a dandiineemmohu. Albaanni gobbate giddo afamanno haqqi nooikki olluubba xaa yannara hala'ladunni hala'lite leeltannonna yanna yannatenni wayi amadono hala'ladunni leeltannote. Layinkihu babbaxxitino yannara gorsu loosi ledo amadaminohunni ninke woradi hala'ladu looso loosanno. Tennera yanna yannatenni wayi wolqa lexxate ledo amadame hala'lado looso loosidhanni daganke looso hala'lado loosooti loossanno. Tenne looso loossanno wote settu diro wo'ma daadanno xashshino woy lagaati noohu. Konne laga kayinni garunni amande laayyote latishshinni togo assine hara hoongiha ikkiro wolqasino ajjanno, xoeno ba''ara dandaanno. Konne ikkino daafira dagankeno tenne huwatte seeda yanna tonnu diri aleenni ikkitanno yannara hanaffe xa hee'noommo yannara dawa soorro leellishanno garinni loosateeti noohu. Loosa calla ikkikkinni loosaminoha agarate loosono dagate ledo halamme loonsanni hee'noonnita buuxisino. Seeda dirrara loossanni dagginohu laayyote loosinni leeltino soorro kakkaooshshe kalaqqinonsatano teessaano coyidhino. Kuyi qooxeessira bashsho gorfe dagguti noo gedinni irsha adhite hadhawo, mineno hiiqqitawo, hindoomi qaaqquulle umose itaahu dirrawo kawaa hige gorfena Xa koye irkane assini wari jammare hiikkiicho uurre gatiro kowiicho te irkanete giddonni fule kaentinni manno godda'ara daye ikki hakkooti gatano. Tini laayyote loosi loosama jammarinkunni lowo latishsha afi'noommo, lowo kaayyo afi'noommo. Gobbankera danchu coyi ikkinonke, dancha gumma gumminsoommo, danchu latishshi fulinonke. Lowontanni assine lowo looso loosi'ne lowore afi'ne xaqqa'minanni intanni. Keeniya hee're mittu maabaru no, Itophiya tamaarichu maabari Misiraaq Afrika yaanno ninke uurrinsoommo. Hakkuyira xaafe tani reyine goonfe. Hakku gedensaanni Qeyi Shibbir yite manna gudde agurte happunni. Mayira babbadammeemmo? Mayira baxxineemmo? Yine simaagaso mawaaqire bituma abaala fiine siani jamne daggaru. Siani saante ayyere suyyubne ite dirafse bine fa'ne Addis Ababa. Sidaamu kayinni xono diikkira beettise. Tini xonote ani ooso'ya woxe yeemmo, uulla yeemmo, xono diiqqeemmo yuummo. Hakkoye mikiniyaati daggafeemmo yuummo. Sidaamu woyyi biironke daggaa woyite Wonjala afi'rinokki mancho sidaancho tokkonte usussara dagganno di. Jawu manni hee'reenna shiimmaaddu ooso dihasaabbanno, dicoyidhanno. Affini yinanni jawu hee'reenna maa'nu ooso dihasaabbanno. Hatti dino xa ba'ino. Assistant professor xa hoxisami umu gedensa facase agurino tamaarsiisanno. Woyyate lowo geya woyyate. Sidaamu kilile ikkana lowo geya xagichoho.